Swastiastu. Inggih ida dané, titiang jagi malajah matembang pupuh ginada dasar. Inggih para umat sadarma. Inggih. Ida dané miwah para semeton umat Hindu sané gumanti dahat wangiang titiang. Satatas titi bakti. Sampun macihna mungguing baktin Ida dané, setata astiti bakti ring linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Patut sami ayu bagia. Nénten surut-surut ngiring ngaturang rasa pangayu bagia, ngaturang suksmaning manah. Duaning Ida sampun asuh. Riantukan saking dumun rauh mangkin, dahating suéca anggan Ida ring parajanané makasami. Warsa anyar 12. Mangkin raris, rikalaning nyanggra sapangrauh warsa anyar 2012. Nyidang nabi mangda urip paripurna. Ngiring becikang midabdabin, mangda tetujon ngulatiang urip paripurna suka tanpa wali duka, prasida kamolihang. Om Swastiastu. Mogi-mogi saluir daging pikayunan luih ayu, setata sida rauh saking sagenah-genah. Ida dané miwah parasemeton sami sané dahat wangiang titiang. Titiang Nyoman Suwija, sarahina-rahina titiang nunas ajengan ring IKIP PGRI Bali. Kasarengin mangkin antuk pianak titiang sané kaping tiga. Ni Nyoman Ari Suryati, mahasiswa IHDN Denpasar. Ngucapang. Dirgahayu nyanggra warsa anyar 2012. Mogi-mogi sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa, iraga sareng sami kénak rahajeng. Sukerta miwah santi. Moksartham jagadhita, ya ca iti dharma. Om Santi, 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 Om.